Kapolres Labuhan Batu AKBP Frido Situmorang bercerita tentang detik-detik kapal yang ditumpanginya tenggelam di perairan Sungai Berombang, Labuhan Batu, Sumatera Utara. Insiden itu menyebabkan Wakapolres Kompol Andi Chandra, yang ikut dalam rombongan, meninggal dunia. Cerita bermula saat Frido bersama 10 orang pejabat utama Polres Labuhan Batu berkunjung ke Berombang. Frido bersama anggotanya melakukan kunjungan kerja ke pol air yang berada di sana. Ikut semua, ada 11 orang anggota Polres, kata Frido saat dihubungi Minggu, tanggal 22 April tahun 2018, setelah kegiatan selesai. Frido dan jajaran kembali pulang ke Labuhan Batu. Namun saat kapal telah melaju sekitar 15 menit dari dermaga, mesin kapal tersebut mati setelah kita lepas dari dermaga penyeberangan umum. Kira-kira 15 menit mesin speedboat mati, tutur Frido. Kapal tiba-tiba oleng. Para penumpang pun berusaha untuk menyeimbangkannya, namun kapal kembali oleng. Kapal itu terbalik secara seketika. Para penumpang langsung menyelamatkan diri masing-masing. Mereka loncat dari kapal yang mulai karam. Kita pikir juga almarhum loncat, karena kita masing-masing menyelamatkan diri, papar Frido. Frido dan anggota yang telah loncat kemudian menepi ke daratan. Frido menyangka Andi ikut bersamanya, namun setelah dicari, Andi tenggelam bersama kapal yang karam. Pada saat kita sudah menyeberang dari kapal, saya tanya, aman semua? Saling cari. Waka kemana? Setelah kita cari lalu balik kita cari, ucap dia. Pencarian lalu dilakukan hingga pukul 22 waktu Indonesia Barat. Petugas BPBD setempat juga dikerahkan untuk mencari lulusan Akpol 2003 itu. Jasad Wakapolres Labuhan Batu Kompol Andi Chandra akhirnya ditemukan pada pagi tadi. Korban ditemukan dalam kondisi tewas. Jasad Wakapolres ditemukan sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat tadi oleh tim gabungan TNI, Polri, kata Dandim 02 Gol 9 LB, Letkol Cideden Sumarlin kepada Detikcom. Jasad korban ditemukan hanya berjarak 2 km dari lokasi tenggelamnya kapal yang ditumpangi rombongan Kapolres Labuhan Batu AKBP Frido Situmorang. Korban saat ini telah dievakuasi dan dalam perjalanan menuju ke rumah duka.